Í FG er mikið leiklistapakk. Það pakk á það til að ofgera mjög margt. Skólanum í Garðabæ sem er heilsu eflandi framhaldsskóli. Í mötumetru seljum við helling af góðum, hollum og ódýrum mat. Við höfum nýlega tekið upp á því að flokka rusl og einnig tekið upp á því að endurnýja munntóbak sem við getum fundið hér í vöskum skólans. Til hamingju með að vera orðin forseti enn fylki, ég óska þér velfarnaðar í starfi. Það er allt spurning um tíma. Ég verð orðin forseti nemendafélagsins. Áður en þið getið sagt FG. Nemendakortin ekki komin eins og lofa. Aðstæður breytust. Það er skilgreining rófarna. Að þú haldist þrátt fyrir breyttar aðstæður. Nemendur, eiga skilið að þú kortinn þínu réttum tíma. Það lak í kindina að forsetinn hafi verið að stela úr nemendafélagssjóðinn. Hann er að segja af sér. Stendur þú á baku þetta? Sæl Thomas, ég hlakka til að vinna með þér sem nýjum forseta NFLK. Eriki Clapton sá besti, sko. Við getum náttúrulega tekið hérna náuði, sko, bara þegar hann var í stuðinu hérna. Sko, hann var í stuði hérna á Miami árið, sko. Hann var í ágætti stuðfinningu, sko. Er það ekki? Kallinn hefur alltaf verið segur, sko, hann er nú að verða sjöldur. En hvað sagði? Hvað sagði Tony við Chico? The new world, Chico. And everything in it. Það er náttúrulega alveg ljóst, sko, að Tony hann ætla að taka. Vera fáinn. Þetta er eitthvað
er náttúrufræði og félagsfræði. Hvað með íþróttafræði? Það minn, ha? Íþróttafræði braut? Það minn sem íþróttafræði. Ég fer þá í FG. Robert!